tervitused raadiokuulajatele , käes on jällegi esmaspäev , kell on saanud üksteist ja natuke läbi , algab saade Eesti Kroon . saade rahast , pangandusest , majandusest ja investeerimisest ning nagu ikka stuudios Andrus Roos ja Maxima Romanovitš , tere Andru ! tere , Maksim ! kuule , alustaks kohe sellise suur , sellise küsimusega , et noh raha on otsas või , et Hoiula ühistu võlakirjad tulid müüki , et vaadati , et tuli uudiskirjad , ma vaatasin , et kõik . et on jama majas või , et teed riiki , et pakud võlakirju või ? ei , ei , Hoiula ühistu võlakirju ei pakuta , et pakutakse Eesti Ühistu Liisingu võlakirju . et see on Hoiula ühistu tütarettevõte , nii et aga ei no muidugi on selles mõttes et , tütarettevõttel raha on vaja , ega muidu , muidu nagu võlakirju ei teeks , ega riik ka muidugi teinekutel raha vaja oli ja aga noh , ütleme niimood ühistu liising nii-öelda , mis laenusid annab , et eks see ühistu liising peab laenusid andma ja mis seal salata , eks siin ikkagi laenunõudlus on nagu suurenenud ja , ja oma vahendeid Eesti ühistu liisingul ei ole , sest ühistu liising nagu erinevalt hoiu-laenuühistust hoiuseid ei kaasa , et siis ongi nagu see võimalus , et et Hoiulaenuühistu liikmed võlakirja investoritena saavad siis finantseerida Eesti Ühistu liisingu tegevust , sellepärast et noh , just on nagu see , et, et , et Tartu Hoiulaenuühistu alt me eraisikute laenusid anda ei saa . et Eesti Ühistu liisingu alt , mis on siis krediidiandja ja oma Finantsinspektsiooni tegevusluba ka , et sealt me anname eraisikutele laenu ja just eraisikute noh , laenamine on suurenenud mitte just tarbimislaenud , aga eks ta läheb ikka otsapidi nagu ettevõtlusse või , või millessegi sellisesse kinnisvara soetamisse asja . nii et noh , hoiulaenuühistu praegu nagu oma vahendites finantseerida ei saa Eesti Ühistu liisingut , laenunõudlus on , nii et me no, mõtlesime , et , et Eesti Ühistu liisingu alt oleks õige siis võlakirja emissioon välja kuulutada . ehk siis tegelikult selle rahaga ikka pannakse nii-öelda teenima raha , et ei ole seda riigikombel , et uh, toob me lihtsalt selle rahaga mingid augud täis , mis nojah , ikka , ikka läheb teenima , ikka tagatud laenudesse nagu selles mõttes ja Eesti Ühistu Liising ise pakub ka tagatisi siis, siis. kinnisvara hüpoteekide näol , võlakirja investoritele mm . -hmm no ütleme , kellel tekkis huvi , siis täpsemalt infot saab Tartu Hoojulaenuühistu kodulehelt tartu.hl.ee , aga mis see täpsemalt on siis seitsmendast oktoobrist on siis välja kuulutatud võlakirjade pakkumine , pakkumisele tuleb kuni viis tuhat emittenti poolt välja lastud võlakirja . miks just viis tuhat ? miks mitte kümme või , või enamgi ? ma arvan , et viiskümmend tuhat äkki viis tuhat seisab siin , aga ju võib-olla on . ma arvan , et üks null on puudu jäänud . üks null on puudu . seepärast , et üks , üks on sada eurot , sellepärast et kokku on ju viissada tuhat , minu mäletamist mööda ja see tähendab ikkagi viis tuhat korda , korda sada , siis on viissada tuhat . jah , ja, <laughs> ja igatahes äh... ei , nulle võib ritta panna järjest rohkem , ega siin selle vastu ei ole kellelgi midagi , et kui on null ja rohkem tuleb . aga jah , et see on suunatud pakkumine , mis algas siis seitsmendal oktoobril ning lõpeb kahekümne viiendal oktoobril ja . ühe siis võlakirja väärtus on sada eurot ning lunastuspäev on kakskümmend kuus , oktoober kaks tuhat kakskümmend kuus , ehk siis kakskümmend neli kuud alates väärtuspäevast ja . Mis seal siis on , et maks- , intress on see kõige huvitavam asi , mis inimesi huvitab , kaheksa protsenti , täitsa nii-tšiovo , et noh , me oleme kaheksaga laenanud , Eesti Ühistu Liising on laenanud Tartu-Jyulaenu ühistult , nii et noh , nüüd kui laenuandjaks on võlakirja investorid , et siis loogiline on pakkuda nagu võlakirja investoritele sama laenu või noh , võlakirja intressi siis mm . -hmm. Nii et jah , võlakirjade müümisega soovitakse kaasata kapitali Eesti Ühistu Liisingu laenuliisingu portfolli- , portfellide suurendamiseks , et siis oleks , mida välja anda , ni kel seda , ütleme , üleliigselt krabisevad , on selle asemel , et madratsi all hoida , et minge võtke mõned võlakirjad , et noh , teadupärast ma olen nagu see pidevalt nende võlakirjade suur fänn ja ma tean , et siin kahekümne viiendani on aega , et olen siin mitu korda käinud juba piilumas ja mõelnud , et teeks need vajalikud vangerdused ja vajutused , nupuvajutused ära , et mõned võlakirjad kuluks veel sinna nii-öelda oma investeerimisportfelli ära , et vastu ei oleks , et aga jah , et nagu kuulsite , et . ei ole niimoodi , et on hädamajas , vaid et just tahaks nagu klientidele vastu tulla ja rohkem raha välja anda . toimetada , jah . toimetada ja siis selle ka , ka läheks klientidele ja siis nagu sa öeldud , kaheksa protsenti ja kõik vajalik informatsioon tartu.hly.ee , leiate seal üles , et teha need vajalikud lõpsud ära . aga lähme siis edasi , rännumees oled ka kange , et no. sai vist väljamaal käidud , et said ka , tegid sellise reisi ära ja võtsid hoiulaenuühistu pangakaardi kaasa , et vaadata , kas ikka toimib välismaal , et selle jaoks saidki mindud raudselt . nojah , ei pean , pean testima vaata , eks ole , aga ei , töötas igal pool , et Kreekas käisin jälle väljas ja ja , ja , ja täitsa ilusti töötas igal pool , nii et sularaha sai välja võtta ja sai pangakaardiga makstud ja ja kõik on tipp-topp nagu , nii et isegi Serbias , mis ei ole Euroopa Liidu liige , seal kõik toimib ilusti ja . et seda Vene Mir-kaarti välja või, ei, ei <laughs> noh <on, laughs> , no, Serbial on tagurpidi vene lipuvärvid küll , aga , aga ta ikka rohkem on Euroopa riik , et , et, et , et jah , et <laughs> paarjaks ei ole kuulutatud ja maksta ikka sai nagu . okei , et kas seal toimis see , oli sul selline täitsa puhkusereis või oli ikkagi mingisugust äriasja ka ? ei no ütleme , vaata see Eestis viibimine , see on nagu toksiline <laughs> , et vaja vahepeal ära , ära käia lihtsalt nagu , et eks ma sellepärast käin ja midagi huvitavat , ütleme noh , sul on alati ju seal kohapeal ringi käest ikka mingid huvitavad mõtted , et vaadates siis kohalikku eluolu ja nii edasi , et mingit ideid või mõtteid , et noh , me oleme varemgi siis Kreekat ju toonud näiteks . ei no vaata , et , et eks ma seal kohapeal aitan nagu ühte inimest , ühte , ühte eestlast ja vaja oli nagu võtmeid teha nagu näiteks ja noh , vaata asja ajab järele võtab sealt hästi palju aega ja miks ma seda räägin nagu ongi nagu see , et , et kell oli juba kaks läbi , jõudsime sinna võtmetöökoja juurde . vaata seal nagu suuri kaubanduskeskusi ei ole ja selle juurde ma tahan veel eraldi nagu tulla . et aga kell kaks on enamus ärisid kinni ja oligi äri kinni nagu , et tule järgmine hommik . kell kaks päeval ja on juba kõik kinni ? no neljapäeviti ja teisipäeviti vist , kui ma ei eksi , on veel pärast õhtul tehakse kella kuuest , kuuest üheksa nii lahti või midagi , midagi taolist . et vahepeal on nagu siesta . no palav oli seal küll nagu selles mõttes , et ikka kakskümmend kaheksa kraadi oli ja kolmkümmend kraadi ja mõtlen , et oktoobrikuus , et Eestis võib ainult unistada nagu sellest <laughs> . vot , nii et jah , pidi , tuli nagu järgmine hommik teha ja , ja , ja muud asjad samamoodi , et siis oli vaja ühte , teise poodi veel minna ja kolmandasse ja , ja kõik olid kinni ja aj mind kui eestlast <köhem> , aga teistpidi hakkasin nagu mõtlema , et , et noh , et kus , kus meil siis nagu neis võtmeid tehakse või , või siukseid asju aetakse , siis pudu , pudukaupasid ostetakse . no eks sa lähed ikka suurde kaubanduskeskusesse , nii . seal suuri kaubanduskeskusi on , ma olen seal nüüd mõned korrad käinud nagu noh , võib-olla päris suurtes linnades on . et ma olin seal ühes rannikulinnas , kus oli mingi viiskümmend , kuuskümmend tuhat , üks Pärnu , Pärnu ja Tartu vahel , vahel suurus <laughs> , suuruses linnas nagu vahepealses , et seal kaubanduskeskusi nagu ei ole . ja kõik on nagu sellised väikeärid , mis tegutsevadki niimoodi , et nagu meil vabariigi ajal oli , et , et maja esimesel korrusel on peremehe äri ja , ja teisel korrusel magab ise ja, ja , ja elab oma , oma perega . ja vaata , noh , hakkasin nagu rohkem mõtlema selle asja peale , et vaata , miks meil nagu küllalt , küllalt tagumikus see asi on nagu et ma olen enne ka seda välja toonud , aga eks ta meil ongi nagu sellega , et vaata , kui meil majandus langus on , noh , Kreeka on ka vaene riik , ei maksa arvata seda , et , noh , et , et ta on nagu niisugune mingisugune jõukas riik on või , või meist väga ees , eest ära läinud on . Rumeenia ja Bulgaaria on küll nagu eest ära läinud ja Poola ammugi , aga Kreeka on suhteliselt niisugune vaene no, no kreeklased ju olid ju kunagi , mis ma kahe tuhandete alguses selles finantskriisis ju said kõige valusamalt kohtunud . olid jah , seal kaks tuhat kümme või mis see iganes oli , kaks tuhat kolmteist . kaks tuhat kaheksa minu arvates , kaks tuhat neli olid Ateena olümpiamängud . nojah , võib-olla või, , ühesõnaga aeg läheb seda, nii kiiresti , kes seda , kes seda niimoodi mäletab <laughs> , aga , aga põhimõtteliselt jah , eks neid on räsinud nagu see IMF ja Euroopa Keskpank ja kõik , kes nad seal on niimoodi maksusid on tõstetud , maksud on sama kõrged nagu Eestis , võib-olla mõnesti kõrgemad , bürokraatia on muidugi meeletu , aga ma ütlen , et mis Kreeka päästab võrreldes Eestiga , Kreeka inimesed , ma riigist ei tea , nagu noh , riik on nagunii omadega metsas , pole seal eelarve tasakaalu ja võlad on suured , aga Eestis on niimoodi , et , et rahval on ka võlad suured ja rahval on ka elu nagu metsas , eks ole . aga Kreekas ei ole ja vaata , põhjus ongi nagu selles , et enamikus riigis ei ole suuri kaubanduskeskuseid või suuri monopole , mis nagu toimetavad . et ongi niimoodi , näiteks sul on kohvik või on sul mingi võtmeäri või on sul mingisugune pagari äri või asi , noh , vot kui majanduskriis on , Eestis põhimõtteliselt , kui sul on samamoodi mingi võtmeäri või pagariäri või asi , sa tegutsed suures kaubanduskeskuses , sa , sul on , siduvad lepingud , sa pead renti maksma . see tähendab seda , et sa pead miinimum mingisugust käi- , käivet tegema , et üldse elus püsida . noh , siis sul on juba see surve , et, et miinimumkäivet teha , sa pead seal turundama ja sul tulevad turunduskulud ja sa pead igast trikke välja mõtlema ja sa võib-olla pead isegi töötajaid juurde võtma , sellepärast et üksinda ei jõua seda kä mis sul vaja on selleks , et neid püsikulusid ehk siis rente ja , ja asju maksta , eks ole . aga seal see asi puudub , vaata seal ei ole inimesed nagu niimoodi hulluks läinud selle peale , et noh , et , et teeks hästi fancy'd ütleme , müügipinnad endale ja , ja teeks suurtesse kaubanduskeskusesse , vaata nagu meil see hullus siin niimoodi oli . et , et seal ongi tõesti niimoodi , et noh , kui sul põtmeäriga ei lähe hästi , no panedki kinni kell kaks , noh võib-olla headel aegadel kliente on palju , noh siis teed erandi te , paned sildi ukse peale , et noh , me ikkagi teenindame , ütleme seal , teeme väikse lõunapausi ja pärast teenindame edasi . aga kui ei ole kliente , no panedki kinni ja võib-olla et ennekord ei tule nädal aega tööle , eks ole . istudki kodus ja , ja teed ja, ja , ja vaatad . aknast vaatad , kui tuleb klient ja no, siis tuled alla , teed ja, ukse lahti ja . jah , täpselt nii on ja sul on noh , võib-olla see välja ostetud , võib-olla maksad veel või pangalaenu , aga sul teine pool sellest , sellest pinnast on nagu oma kodu , nii et noh , kuskil nagunii elama pead , sul tegelikult püsikulusid nagu sellega ei ole , et kui tahad , teed tööd , kui ei taha , ei tee tööd . ja vaata , see ongi nagu see vahe , et eestlane sai nagu vabaks Nõukogude Liidust ja , ja ma olengi noh , ka mõelnud minu kodukohas seal Pärnu kandis , seal ka tegelikult päris , päris paljud on nüüd aru saanud sellest ja näiteks on oma eramajja hakanud uuesti tegema nagu autoremonditöökodasid ja , ja igasuguseid muid ärisid , sest noh , inimesed vaatavad , et pangalaenu tuleb maksta , aga mis ma kodu eest , aga mis ma siis seal kaubanduskeskus kuskilt rendin , et parem , parem teen siis kodus nagu , eks ole , võib-olla natuke põlve otsas lihtsamini , aga teen kodus . aga vaat eestlane jah , sai nagu suure , suure vabaduse kätte üheksakümnenda alguses ja , ja alguses meil olid ka ju siuksed väike , väike poed ja asjad , ja kõikidel olid niimoodi . aga vaata , siis tuli see , see kurat istus nagu õla peal ja ütles , et noh , tee ikka vägevamalt ja , ja mine ikka tee uhkemalt ja aga see ei ole ennast ära õigustanud , sest sa sisuliselt muudad ennast nagu sellega orjaks . vaata , kreeklased on ikkagi muistne rahvas võrreldes eestlastega olnud , et me oleme siin Nõukogude Liidus olnud ja teiste all kogu aeg , aga kreeklased on ikka ise olnud ja ja nagu seda mõistust on , tundub , nagu selles , selle poole pealt nagu rohkem olnud , et et ei ole selle suure hurraaga kaasa läinud ja see on tegelikult väga oluline asi , et miks ma siin pik pikalt jahun sellest , see on tegelikult on see võtmetähtsusega küsimus ka selles selles kriisis , kuhu , kus me praegu oleme ja kus me tegelikult veel sügavamalt sisse läheme , et . aga enne kui süveneme kriisi , teeme ühe kiire hingetõbe pausi . oleme tagasi , saade on Eesti Kroonsaade , rahastab pangandus- ja investeerimist ja majanduslik saate top te- , Tartu Hoiula ühistu . ning jätkame sealt , kus pooleli jäi , et Andro , kõik see Kreekas käimise olulisus , et ma tahtsin vahele nagu suhtuda ka selle kommentaari , et sa ütlesid jah , et nad nagu muudavad ennast selle kaubanduskeskusega ennast torjaks , et sest kaubanduskeskustel on ju ette kirjutatud , kui kaua sa pead tööl olema , et öeldakse , et vot kella üheksani õhtul on putka lahti . putka , putka peab lahti, kella, lahti olema , jah . võ tee , mis sa tahad , võib-olla kliente ei ole , sa näed , et sellel ei ole mõtet mitte keegi sulle , ütleme pärast kella viit ei käi enam neid võtmeid valmistamas või ükskõik mis , millega sa seal ka ei tegeleks , on ju . aga kaubanduskeskus näeb ette , pead töötama , pead töötama mm ja -hmm. töö , et tööaeg ei läheks vastuolluseadusega . Ja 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 aga jah , jätka jah , ei no sa juba rääkisid siin asjad ära , et ega vaata , see ongi see kaubanduskeskuse orjus , et, et , et väga ilusad letid on nagu küll meil . Lähed Lõunakeskusesse ja , ja kõik on kukimuki nagu ja mis need T-ühed Tallinnas on ja , ja no uhke on käia vaata , eriti jõuluajal , jõuluaeg tulemas niimoodi . muusika mängib ja head lõhna lastakse kuskilt ja niimoodi . et ega keegi ei ütlegi , aga teistpidi jah nagu öeldakse , et erinevus rikastab , et see erinevus kaob ära , et tegelikult kogu see kaubandus ongi ju Eestis , mis seal salata , peaasjalikult koondunud noh , sellistes suurtes kaubakeskustesse ja ja väikesed ärisid tegelikult ei ole , et need on nagu surnuks konkureeritud . noh , eks praegu on juba hilja , aga , aga vaata , üks põhjus nagu on ka see , et eh, miks ühist, ühistuliising ka võlakirja emissiooni teeb , et meil päris palju on ikka selliseid taotlusi , et tahetaksegi noh , eraisikud oma niisugust väikest äri uuesti kuidagi nagu alustada , et et , et eks siin nagu omasjoonsed on ja mis ma veel nagu ütlen , et vaata , Eesti rahvas sai iseseisvaks , aga , aga ta sai nagu iseseisvaks , mulle tundub nagu niimoodi lasteaialapsena . et noh , tuli nagu Nõukogude Liidu alt ära , et viiskümmend aastat oli nagu koolitatud seal niimoodi , aga väga arenenud ei olnud , eks ole . ja piltlikult öeldes noh , niisuguse nelja-aastase lapsena saime iseseisvuse kätte ja siis läksime kohe lasteaiast nagu ülikooli ehk Euroopa Liitu noh , et see on selge , et suuremad poisid ja tüdrukud nagu tõmbasid pereselohku natukene , eks ole , või isegi mitte natuke , vaid tõmbasidki . sest vaata noh , kasvõi selline asi , et meil räägitakse nagu kõikide euronõuetest ja asjadest . ma olen seal vaadanud nagu, , kuidas kasvõi hoonetel on , ütleme , elektrisüsteemid või asjad nagu tehtud , et , et noh , meie püüame kõik viimase peal nagu teha ja niimoodi , et ma saan aru , elektriohutus peab nagu olema aga seal on nagu kuidagi noh , see on minu arust natuke liiga , aga , aga isegi üle , üle tagumiku nagu tehtud need asjad . no see selleks , noh see , selles ma ütlen , et Eesti on nagu õige , et ikka elektrisüsteemide asjad peavad olema nagu , nagu hästi tehtud ja, ja , ja seal ei tohiks nagu , nagu niimoodi sihukest altuurat nagu teha . aga näiteks on niimoodi , et kui sa lähed ametiasutustesse , noh nagu ma ütlesin , et enamasti need on ka sellistes kortermajades ja , ja , ja eramajades ja , ja , ja , ja üldse niimoodi ja ka küllalt suurtes linnades , eks ole . sa lähed koridori , koridor on viimane peldik , ma ei tea , meil ei olegi sihukesed peldikud võib-olla siin , et sihukesed nõukogude aegne , nõukogude aegne peldik sisuliselt on koridor . seal ei lähe tuli isegi õieti põlema ja <laughs> otsid nagu seda , pead telefoni valgust näitama . et otsid nagu seda lülitit , et seda polegi nagu . aga lähed siis kontorisse sisse , kontorid on ilusti ära tehtud , eks ole noh , see tähendabki nagu seda , et millele nagu tähelepanu pööratakse , et meil on nagu võib-olla vastupidi , et , et fassaadid , asjad on nagu noh, korda tehtud , seal ei ole . no eks seal on oma asjad ka , miks ei ole nagu seal on bürokraatia üle , üle vindi keeratud . Itaalias muide samamoodi , et majade fassaadid lagunevad , aga lagunevad ka sellepärast , et sul on tohutu bürokraatiat üldse ehitusluba saada ja pead kõik värvid kooskõlastama linnavalitsuste asjade , keegi ei viitsi seda teha , siis tehaksegi teha, remonti nagu põhimõtteliselt sees . no aga see on ka rahva mentaalsus nagu vaata , et , et ei elata nagu väljapoole selles mõttes , vaid elatakse nagu sissepoole , vaata , et noh , talupojamõistusega , ütleme niimoodi siis . nii , kuidas eestlane aru saab sellest , talupojamõistusega . aga meil on selles talupojamõistuses puudu , et me elame nagu väljapoole . et kas või vaatame nagu seda , et noh , ütleme , mis tekitab vaesust ja , ja siit jõuame otsapidi nagu poliitikasse . näiteks metsamehed peavad iga , ma ei tea , kas kolme või viie aastasega hakanud oma traktorid uuendama , samamoodi transpordimehed , uusi autosid tuleb osta . aga see on riigi enda tekitatud probleem , selles mõttes , et , et vaata , sa ei või teha rahvusvahelisi vedusid vana autoga , sa ei või RMK-le teha riigihankeid vana metsaveotraktoriga , harvesteriga . nii et kui sa tahad nagu teenida , siis ütleme , suurest businessist siis ei olegi muud võimalust , kui selle noh , eurolollusega kaasa minna . kas nüüd Kreekas niimoodi on , seda ma ei tea , aga mida ma nagu näen , on nagu see , et sõidetakse pigem vanade autodega , talumehed künnavad põldu pigem vanade traktoritega , järelikult eurotoetusi nagu ei võeta , eks ole , sest noh , vana traktoriga vast ei saa no metsa seal väga , ma ei ole näinud , et tehakse , aga mingid küttepuud muidugi on , ma kahtlustan , et seda tehakse ka vanade traktoritega <laughs> , ikkagi vanade harvesteridega . noh , mis tähendabki seda , et mu onu on ka näiteks metsamees ja ta ütleb ka seda , et tegelikult mingi kümne-viieteistaastane harvester on palju parem ja palju töökindlam ja palju vähem laguneb ära , et ta teeks parem sellega tööd . Aga noh , kui ta võtab riigi hanket , ta ei saa teha , ta peab pidevalt uusi ostma , mis tähendab seda , et sa ei saa mitte kunagi et sa oledki nagu seal ja, ja , ja pidevalt oled nagu nende õluõlgu . vaat ma näen nagu seda , et need lõunapoolsed riigid , et need on natuke teistmoodi seda asja korraldanud , et , et ongi , noh , elataksegi nagu rohkem endale et on , see fassaad on nagu ära unustatud , võib-olla kunagi on see fassaad olnud , ma kujutan ette , sest noh , meil , eestlastel on ikka ettekujutus , et lähme tead Itaaliasse või Hispaaniasse või Kreekasse , et vaata , et seal on niisugune jõukam elu ja niisugune noh , niisugune hästi vägev nagu fäntsivärk . aga tegelikult on vastupidi , et elatakse iseendale , mis on ka õige nagu tegelikult . no see on nagu , ütleme siin riigihan- , hanked käisid läbi meie vestlus nagu ehitushangete puhul , et väike selline ettevõtja , kellel on noh , ütleme , selline väike mingi kolme-neljane ehitusbrigaad , on ju , on riigihange mingisugusele väiksele asjale , tema ei saa osaleda , sest et tema peab ette näitama mingisugust meeletut käivet ja ma ei tea , mis mingeid veel standardeid , asju , et selles osaleda . ja seal saavadki osaleda ainult suurettevõtted , kes siis ütleme , lõppkokkuvõttes võtavad allhankena ikkagi sellelt samalt brigaadilt seda , selle töö sisse ja võtad sealt vahelt ka mingi korraliku nutsu , ehk siis see on nagu näide sellest , et vaata , jutt käib , et Eesti suurim ehitusfirma Merko , et tegelikult Merko ei oma isegi ühtegi akutrelli ka mitte ju . nojah no. , niimoodi on , jah . jaa , aga kõikjal võidab , kõikjal on nagu asjapulk , et sest äh, nendel on , saavad näidata just seda poliitbürokraatilist dokumentatsiooni , et kõik on tittimitti ja kõik on korras . no nii on , jah . jah , aga teeme ühe kiire hingatõbe pausi ja siis oleme tagasi . nii oleme tagasi saatega Eesti Kroon , saade rahastab panganduse identiteerimisest ja majanduslik saate top teel Tartu hoiu-laenuüksuse ning jah , et äh, räägime ikkagi veel natuke Kreekast edasi , et äh, Kreeka on ju teadupärast see äh, kunagi väga majanduslikult räsida saanud maa , aga kuidagi nad on suutnud ikkagi sellest toibuda ja pangandussektor ja kõik see vist on , omab ka suurt käsi seal mängus , sest et Euroopa raha ju pumbati sinna korralikult sisse kuule , pumbati jah , aga vaata raha nendel pankadel vaja ei ole , ma seda , ma sulle ütlen . sa ütled küll , et neid räsiti , aga eh, oligi nagu see , et inimene , kes tahab aita , noh , võttis ka meid panka kaasa ja esiteks ta mind vihastas nii ära , vaata , eestlane on väga kärsitu ja harjunud tegema , et vaata , maksu on palju vaja maksta ja bürokraatiat on vaja palju teha , et ja külm on ka , vaata , ja pead kiiresti igale poole jõudma nagu minuga ka pahandatakse nagu Facebookis , kui ma sinna vastustan nagu neid lamavad politseinikke ja ringteid ja asju , siis mõni , mõni niisugune pahuram kommentaator kirjutab , et aga ah, mis sa , mis sa kiirustad igale poole . et kust sul vaja jõuda on , aga vaata , on jõuda vaja , et kui oled ettevõtja , noh , siia-sinna siia, , eks ole , toimetad , pead kiiresti saama . no eks see on nagu niisugune eestlase kärsitus vaata Kreekas pankade uksed , kõik ilma eranditeta , hoiulaenuühistud ma seal ei näinud , võib-olla nendel ei ole , aga , aga kommertspankadel küll . topeltuksed on , et välisuks , siseuks ja mõlemal uksel vajut- no, , siis, siis , siis, siis sisenedes pead vajutama põhimõtteliselt nuppu . vajutad nuppu , siis pead ootama , kui tuli läheb roheliseks , siis läheb uks lukust lahti , lähed sisse . ja alguses ei saanudki nagu hakkama selle asjaga , et läksime sinna , olime siis ise sees siseuks ei lähe lahti , nagu oledki oled seal nagu öö, vangis nagu , eks ole . vajutad nuppu seal mitu korda , aga no nipp oli nagu selles , et , et tuleb ennem , ma ei tea , kas kolm sekundit või midagi oodata nagu ja rahuneda nagu seal , eks ole , siis vajutad nuppu ja siis läheb roheliseks ja <laughs> siis läheb lukust lahti , teed selle ukse lahti . no ühesõnaga , et kärsitu , kärsitul, kärsitul eestlasel on keeruline saada . no siis saad siseuksest sisse , vahid ringi seal , keegi ei tule ruumid on suht lagedad nagu , no lõpuks keegi astub juurde , küsib , mis tahad ? tahaks raha kontole panna ja kontot avada nagu , eks ole . et , et , et aga on teil nagu appointment või ütleme , see kokkulepe , aeg kokku pandud nagu , eks ole ? ei ole ? aa , no siis minge minema , meil pole teie raha vaja nagu <laughs> . ja no muidugi meeletud nimekirjad üldse noh , räägid küll , et et Euroopa Liidu kodanik või mis iganes , no ma, ma olen tahtnud ka ausalt öeldes , kas ma mõtlesin , et teen hoiulaenuühistule nagu , nagu sinna konto , sellepärast et Eesti pangad on nagu sellised , nagu nad on , et ega nad väga , väga ei salli nagu ettevõtlust ja seda , et et üldse rahasid siia-sinna kantakse , et nad tahaksid rohkem , ma ei teagi , mida nad ausalt öeldes tahaksid , et konto seis oleks null ja et seal midagi , mingeid liikumisi nagu ei ole , et ja tundub , et, et , et kõik liikumised on nagu <laughs> muutumas nagu rahapesuks et aga , aga jah , tulingi pika ninaga sealt ära nagu , et ega seal midagi , midagi nagu ei saanudki ja Kreeka pank , et ma käisin jah ja, , noh , ma ikka üle viie panga , et aga kõikidel oli raha nii palju , et neil seda raha vaja ei ole , nii et ei ole räsinud , räsitud midagi , nagu sa ütled <laughs> . ja , ja , ja mis ma sulle veel ütlen , ma millegipärast arvan , vaata nüüd mõni võib seda võtta ühisarvelduste ja Tartu õiulaenuste propagandana , aga ma veel kord toonitan , ma olen seda enne ka öelnud , võib-olla raadiokuulajad peavad seda vandenõuteooriaks , aga ma kinnitan , see ei ole vandenõuteooria , et ma olen näinud neid asju ja teiste riikidega asju ajanud , noh Kreeka on muidugi eriline musternäide . küll Eestis läheb ka see asi selliseks nagu , nii et viimane aeg on tegelikult Tartu Ojulaenuühistuga liituda , maksekonto avada , maksekaart võtta , sest noh , ma ütlen seda , et et see , kuidas nagu suurpangad käsitlevad nagu kõike seda temaatikat , nii , nii rahapesu , noh , loomulikult rahapesu olla ei tohi , see on selge , et ega Tartu hoiu- ja õendusjuhatuses ka ei ole , aga see , kuidas seda nagu, nagu käsitletakse või kuidas seda püütakse nagu noh , nii-öelda vältida või , või , või noh , ma ei tea , riske maandada , et see on noh , kümme korda , sada korda üledimensioneeritud , et et mis dokumente sul kõike nõutakse , noh , Eestis täna veel ei nõuta , aga ma tean nagu seda , et näite Tartu hoiulaenuühistu juhina pean juba ikka mitu kuud , ma ei tea , peaaegu et iga päev kirjavahetust nagu mingid , mingid küsimused nagu kogu aeg . no ma ei tea , pensionärid kannavad hoiuseid peale nagu , aga see on nende jaoks nagu suur , suur probleem tundub et . et mõned aastad tagasi ei olnud . ja ma millegipärast arvan seda , et see probleem läheb järjest , järjest teravamaks , sest noh , vaata eeskujud on nagu olemas Kreekad ja asjad . nii et ma ütlen veel kord , inimesed , et, et tahate probleeme ennetada , et tehke enne ära , kui nagu rahad blokitakse , sest ma eelmises , eelmine saade ju ka rääkisin nagu seda , et et ühel tuttaval oli , oli nagu probleem ja tahtis välismaale kanda raha eh, SEB-st . aga SEB hakkas küsima , et aga noh , mis sul seda vaja üldse teha on ja teda ei huvitanud nagu see , et see raha peab noh , punkt selleks päevaks , selleks kellaks nagu noh, kohal olema , et noh, tal oli aega küll nagu seda asja menetleda . nii et noh , need , need on nagu riskid jaa , see on sellised riskid , mis ütleme , üha rohkem tuleb seda ülereguleeritust ja üle võlli keeramist , et eh, ega noh , siin on ju kontorid , on need pangakontorid läinud võimalikult sularahavabaks ka , et jällegi , et eh, inimesed ei tuleks oma sellele nutsakaga , vaid visake automaati , et me ei peaks siis teiega nagu tegelema . ei no vaata , noh , nagu ma siin rääkisin , see topeltukse süsteem , noh , ma hakkasin mõtlema , et milleks see on , et noh , kas kardavad pangaröövleid ? aga need on ju sularahata kontorid , et ega seal sularahaga väga nagu ei majandatagi põhimõtteliselt . ma saan aru jah , et kui oleks metsikus läänes nagu taoline elektrooniline süsteem olnud , et see oleks nagu efektiivne olnud pangarööblite vastu , et ei saa ära joosta rahakoti või kullakotiga , eks ole , sealt . aga tänapäeval , kus seda sularaha põhimõtteliselt ju enam ei olegi või on väga väikestes kogustes kontorites , on selline asi nagu noh , ongi kümme 10 või sada korda üledimensioneeritud nagu mõttetu , eks ole . et eks selle asja eesmärk ongi nagu see, sa ei ole oodatud , sa väikese inimesena ei ole , et noh , kui sul on võib-olla tõesti mingi suur raudteeäri või asi , aga noh , siis sa ei käi seal kontoris , siis sa ajad nagu suurte direktoritega asju . et , et see on nagu , aga noh , kui sa oled mingi väikeettevõtja , väike inimene , noh , sa tegelikult ei ole panga jaoks mitte keegi ja see on vat, ma, , vaata , kuidas meil need süsteemid käivad , ma võib-olla kunagi meie algus aastate , algussaadetes rääkisin sellest , et kuidas . ma räägin , kuidas Venemaal käis pangaautomaadist raha väljavõtmine , et pangaautomaat tasus selles kontori , pangakontori ukse juures kohe . ja siis inimene läheb pangaautomaadi juurde , võtab sealt , paneb oma kaardi sisse , lööb oma PIN koodid , asjad . ütleb pangaautomaadile , kui palju ta seda füüri tahab , tuleb talle vastu lipik selle lipikuga läheb panka sisse , võtab järjekorranumbri , ootab ära oma järjekorranumbriga , siis läheb telleri juurde , julutab selle lipiku ja siis teller loeb sulle selle raha välja . no jaa , aga vaata , see annab sellele pangale võimaluse kuskilt teisest pangast see raha ära tuua nagu . või , või tiima käest kokku laenata ja kuskil maja taga . vot see oli nagu ülim näide sellest , et kui kasulik on omada nagu , sul on pangaautomaadist , kuule , ma olen käinud korra , võtan pangaautomaadist raha , see tähendab seda , et tegelikult ikka telleri otse telleri käe , telleri käest võtma , ei , sul on vaja enda mõge pangaautomaadist võtta see tšekk , kus on peale prinditud see summa ja siis ulatad talle ja siis ta annab sulle välja . no aga no. sa ei saa aru , vaata seal vahepeal ongi , toimub rahapesu kontroll , et vaadates , kes sa üldse sihuke oled ja no. kust sa seda raha said . no ja... ma kahtlen , et Venemaal see niimoodi on , seal on , see on see pigem selle riigi koh kohatine , see lollus <laughs> ja mis , mis seal vohab . aga meie teeme siit ühe kiire reklaamipausi ja siis oleme tagasi . nii , oleme tagasi saatega Eesti Kroon ja sai siin räägitud nii-öelda Kreekast ja kõikidest muudest , ütleme , asjadest , mis me tänaselt teemaks võtsime , aga ikkagi kõige põletavam teema on ja jääbki ikkagi see Eesti ühistu liisingu võlakirjade emissioon , mis siis on alanud seitsmendal oktoobril lausa hetkeseisul , kui me vaatame kalendrisse , täna on meil neljateistkümnes oktoober , nii et vaikselt asi on ju tegelikult nädal aega liikunud , et oskad sa , Andro , öelda , et kuidas see siiamaani läinud on , oled äkki pilgu peale visanud , kui palju seda tulnud on ? et kuskil , noh , saate salvestamiseni kuskil viiendik või natuke peale selle on ära märgitud mm . -hmm. et noh , et eks suuremad märkimised on alati lõpus , aga no kunagi ei tea , alati võib tulla mingeid suuremaid vahepeale ja , ja saabki vahepeal täis mis sa arvad , et tuleb täis või , või jääb midagi puudu , et noh , meil siiamaani on tegelikult ju kõikide võlakirjade märkimised , mis on siiamaani olnud , mul ei tulegi hetkel meelde ühtegi , mis oleks jäänud . Mä Mä märkimata , jah , märkimata . ja eriti just selles osas , et tahaks nagu inimesi natukene kiirustada , sest et kõik need teised võlakirjade märkimised , need vist ka lõppesid meil enne tähtaegset kuidagi , et no, sa sai suhteliselt mis on, nagu mõni tund enne , mis , mis paar päeva enne nagu jah , et aga praegu on niisugused väiksemad märkimised olnud , aga neid on päris palju olnud , nii et kuskil väiksemates märkimustes ongi viiendik täis tulnud nagu . noh , suurema , suuremad kunded , need on veel märkimata suuremad kunded vaatavad , et kuidas asi liikuma hakkab ja , ja saab siis , ütleme , võlakirju saab osta ainult siis Tartu Hoiu-laenuühistu liikmed , mis tähendab seda , et kui te tahate sellest osa võtta , siis peate kindlasti tulema ka Tartu Hoiu-laenuühistu liikmeks , ennast seal ära vormistama , siis saate kogu sellele projektile ligi ja siis saab , saate hakata märkima ühe võlakirja maksumus on , või nimi , müügihind on sada eurot ehk siis noh , võtad siin tuhande euro eest on võlakirju , siis on kümme , tähendab kümme võlakirja tuleb , tuleb kokku ja kümme-kaheksa protsenti on aastas , noh tehke ise oma matemaatikat ära et äh, väike kopikas ikka , et kindlasti on see suurem kui see , et see tuhat eurot sul seal kuskil madratsi all oleks . nojah , ja riiki saate ka äh, tulumaksuga toetada <laughs> . aga Seda... noh , suurem osa jääb ikka endale nagu . jah , ja, ja, ja võlakirjade müümisega soovitakse kaasata kapitali Eesti ühistu liisingu laenu ja liisingu portfelli suurendamiseks , ehk siis see raha , mida te sinna annate , läheb ikkagi selle suunas , et ta läheb äh, raha teenima ja uuesti ehk siis tust. pannakse raha kasvama , mitte seda , et äh, nagu riigivõlakirjadega oli , et äh, sellega topitakse mingid augud täis ja siis pärast tullakse küsima , et anna veel mm . -hmm, et , et see äh, , sellega on vähemalt korras . nii , ja kui, nagu sai öeldud , siis kakskümmend kuus oktoober lõpeb see asi ära kell kaksteist ja siis on kakskümmend neli kuud on , see asi toimib , kahekümne nelja kuu pärast saate oma raha tagasi ka veel ja vahepeal saab intressi kaheksa korda . jah , et niimoodi ta läheb kokku , kaheksa korda saate intressimaksja päevadele raha kätte . aga küsiks , et kui see nüüd läbi saab , et no ütleme , kui mul on see , et kas ma ikka kõik panen sellele või lak- , kas sel aastal on veel midagi tulemas äkki ? oskate nii-öelda saladuse loori kergitada ? no ühe tahaks teha . ühe tahaks veel ja teha ? vaatame , kuidas need dokumendid ja asjad , tagatised kokku saavad nagu . ahah , ja sellele on ka ilusasti tagatised olemas , hüpoteegid . jah , ja praegu te ahah , no näete , vot nii , et Tartu HLY on see leht , minge sinna , vaadake kõik üle , saate nii-öelda tutvuda prospektiga ja tulge aga Hoiulaenuühistu liikmeteks ja ostke võlakirju ja saategi siis nii-öelda , alustada ka oma ähm, investeerimisportfelli kasvatamist , et minu ole jaoks oleks see vist äkki , kui ma ei eksi , äkki siis juba viiendatel võlakirjad või midagi sihukest mm, , ilmselt nii , et vaiksed , vaiksed kassad , need küll rahakratt ei ole , on ju , aga noh . aga kusk... väikest viisi staarinvestor ikka . ja , et vaikselt ka liigun sinna , et tahaks ikka selle , nagu rahakraat ütles , tahaks selle milku ikka kokku saada <laughs> . aga jah , selliste väikeste summadega ja selliste väikeste protsentidega ma hetkel veel , veel ei jõua sinnani , aga noh , ma olen noor mees , mul aega veel . aega on, on. on veel . vot selline saade saigi , kohtumiseni juba järgmisel esmaspäeval saatega , kui oleme tagasi saatega Eesti kroon .